No to jest koło tego. Ja sobie strzelam, my zaraz to podniesiemy. Jak zawsze na pewno.